¿Qué nos revela el cerebro sobre el fluir de nuestra mente? Así abordamos esta pregunta en la Universidad de San Andrés. Bienvenidos al Laboratorio de Electroencefalografía del CNC y LITERA, un espacio dedicado a explorar la actividad eléctrica del cerebro con tecnologías de última generación. Con un equipo de electroencefalografía podemos medir la actividad eléctrica de las neuronas al comunicarse. Así podemos entender el devenir de la actividad cerebral cuando pensamos, sentimos o percibimos. Esta técnica permite estudiar la dinámica cerebral asociada a dominios claves como el lenguaje, la memoria o la atención. Así, podemos generar información que nos permite mejorar modelos teóricos e incluso encontrar marcadores de diversas enfermedades neurológicas y psiquiátricas. Desde el CNC y LITERA seguimos impulsando la investigación, la innovación y la capacitación en neurociencia. Nuestra misión es generar un espacio local con impacto global. ¿Querés conocer más? Déjanos tus comentarios.